Муса пайхаммар алайгьиссалам бир гишини гёрген оьзюню заманында, пакъыр гишини, гьадислерде эсгерилгенде йимик, бек пакъыр болгъан, гьеч заты ёкъ кюйде, гьатта ашамагъа, гиймеге деп айта. Чарасыз затлар, лап чарасыз заты тюгюл эсе. Бу Аллагьгъа бек ялбарып тилей болгъан: «Аллагьым, сен магъа эркинлик бер мал табатын. Сен магъа эркинлик берсенг, шу мени йимик кёп талайсызлар бар, пакъырлар, етишип болмайгъан оьзлени муратларына. Шоланы излеп, ахтарып, табып, муратларын битдирип туражакъман», — деген, пакъырланы, мискинлени. Муса пайхаммар алайгьиссалам ону бек ялбарып тилейгенин гёрюп, Аллагьгъа тилеген деп айта: «Я Есим Аллагь, шугъар бир йылгъа буса да бер дагъы эркинлик», — деп айта. Аллагьу Таала айтгъан: «Жавап бердим сагъа, гьей Муса», — деген алайгьиссалам. Шо гиши дуа этгенден сонг Муса пайхаммар алайгьиссалам, байлыгъы артмагъа башлагъан, малы артмагъа башлагъан. Арта бара, арта бара, арта бара. Бу да буса садагъаны баргъан сайын эркин бола. Гьар бир яхшы излени, не иш бар буса, излеп табып, кёмек эте, къол байлай. Бир йыл гете, эки йыл дагъы да арта, уьчюнчю йыл да арта, дёртюнчю йыл да арта. Йыллар гетип бара дей, бу адамны байлыгъы артса тюгюл, кемимей дей. Бу Муса пайхаммар Аллагьдан тилеген эди алайгьиссалам, бир йылгъа бер бугъар байлыкъ деп айтып. Сонг Аллагьу Таалагъа ялбарып тилей Муса алайгьиссалам: «Гьей Есим Аллагь, — дей, — бир йылгъа деп бу адамгъа тилеген эдик байлыкъны, — деп айта. — Муну буса байлыгъы йыл сайын арта», — деп айта. Аллагьу Таала айтадыр: «Бу мени къулум, ал-барру, баррун вафийюн», — деп айта. Баррун дегенде яхшы ишлеге алгъасайгъан адамдыр деген, байлыгъы булан. Яхшы ишлени излеп табып, къол байлайгъан адамдыр деген. О айтгъан сёзюнде де табулагъан къул мени къулум бу деп айта. «Гьей Муса, — дей, — сен рази болармысан Аллагьны къулу Аллагьдан эсе артыкъ бек чомарт болса?» — дей. «Гьей Муса, Аллагьдан эсе Аллагьны къулу артыкъ чомарт болса, сен рази болармысан?» — деген. «Болмасман, Есим Аллагь», — дей. Дагъы деп айта: «Бу мени къулума мен бир ёлну, бир къапуну ачгъан заманда ниъматларымдан байлыкъ деп айтып, шо ниъматны къапусун ачгъанда, бу кёп тюрлю къапулар излеп тапды, — деп айта, — яхшы ишлер этеген шо байлыкъ булан», — дей. «Мундан эсе мен артыкъ чомарт болмасам, нечик болур, гьей Муса?» — деп айта. «Шо саялыгъа мен бугъар кёп артыкъ этип, артыкъ этип байлыгъын артдырып тураман, бу шюкюр этеген саялы, мен шо берген бир ниъмат байлыкъ саялыгъа шюкюр этеген саялы», — дей. Шондан сонг Муса алайгьиссалам чыгъып айтгъандыр халкъгъа, бусурманлагъа, оьзюню заманындагъы оьзюгер иман салгъан: «Гьей Аллагьны къуллары, — деген, — ман арадал хайра миналлагь, фальямалил хайра ли ибадиллагь. Ман арадал хайра миналлагь, фальямалил хайра ли ибадиллагь». Ким Аллагьдан сюе буса яхшылыкъ оьзюгер, савлукъ сюе буса, байлыкъ сюе буса, парахатлыкъны, аминликни сюе буса, оьрлюкню, сыйлылыкъны сюе буса дюньяда, ахыратда, фальямалил хайра ли ибадиллагь, Аллагьны къулларына этсин шо яхшылыкъны, дей. Аллагьны къулларына сен этсенг яхшылыкъны, сагъа шо бары да яхшылыкълар боладыр, деген Муса алайгьиссалам. Негер? Аллагь Къуранда айтагъан саялыгъа: «Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. Ва из тааззана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид». Садакъаллагьул азим. Аллагь оьзюгер борч алгъан, дей. Сиз биригиз шюкюр этсегиз берген ниъматына Аллагьны, Аллагь кёп къабат этип артдырарман деген. Амма мени берген ниъматлагъа сиз капир болсагъыз, ондан мурат капир болсагъыз дегенде, берген ниъматланы къадрин билмесегиз, шюкюр этмесегиз деп айта, мени азабым бек къаты, дей. Аллагь сакъласын, я Аллагь, барыбызны да.